binge metungi eminge agasoa nyumba mwaye akarangeria abana baye akabatebinga nchugucha ekero bachigucha abana banyasaye marika otanga bakaumura amaguta akobekwe nsemo umura amaguta kuri kondo akobekwe nsemo unago ichura akobekwe nsemo nande kare ichuira akanyura akaminyoka bakasomo sombo nyasaye akamotebiga na umuira amaguta aria aichuire kamotebone gentoko ira napaka buona inde oendo ni amagutaria ekero oko ni amagutari chibese cho akano monyene na yara tigale nago isane aye amo nabantu bao. Bwana Yesu asifiwe. Wongane tikoleta imara wa yaboniga asiriteria Yesu usika omusumbo nyasaye obwate amaguta ainya amo nyasa moire erinde onyare gosenigwa atagate ibekero birebosa ibekero bitabwate kende ana empty vessel arigetio muntu rango bwate rango utagete anyare kuiguringana erine nyasaye tu anyare ko mosesenia na ko muimukiriria timati nganke bekero kiure igogane tike bekero kirebosa kigane tinya sage kwanere ekebekero getagete kuiguringana ryensaye ekebekero gekuigwa musacha kiure imokungu kiure imomura kiure muiseke kiure nyasaye atagete agokwanira agoichuri agoicho nobone bwa nyasaye buna ichuri tibekero biria bigaichura na maguta ayanda akaunigwa agakanwe sira na yatigarete abantu bakagendera gotwara bono eoliseri yokoni amaguta ebirenge libikero kende byarenge ise nyombe yo bigasira bya madeni. Bwana Yesu asifiwe. Manjirenge karobwate lideni oli gosumbua sana. Ekarobwate sire gosumbua sana. Lakini yekongo kingo mokungu nigarengo mwegenwa amusigete nyasaye omokungu bwa masabo omokungu orenge kero kende ogenete obane bwa nyasaye akanyura ngate servant of the Lord. Oli nyasaye ankwanire ngende motebi muinyori insabere lingane liga elinde nyorobo gusu bamura balia batagete go chikuirwa bachiko bakero kende abasumba obosumba boli bogasira sengenjo ninate nenete bokongu agakwana ngati kunyarekana nyasao yongo sabani gale moyo ti kunyarekana na indeto chikoba abasumba ali bwo muntu ulia ti kunyarekana ninagate na aso kwegena nimate ngase marako yaboni ganon tegerete andonsia sole kero kende gore gali megochika kero kende ni gora abunyiba muawo kero kende ngorugore asomo kokimwe marako yaboni ga kero kende isabali gwachieto koirana kero kende kwagara more mesa lingane lyago chinga kichingiya ingana kirigo sinyete onyo mokungu olia otenete agatena asobone bwa nyasaye akege na Kristo Yesu akege no bane bwa nyasaye akege na lingana likuru asomo sombo nyasaye agakwana gochi asobosi bwa nyasaye wetera lingana liria likaleto goncho lyokonene asomo chioye likaleto goncho lyokonene asabana bali baye likaleto goncho lyokonene asabagisangiraye likaleto goncho lyokonene asabako motegera inki kero kende kiabeire ekongu asuri uruche ngankukogera kende umwana naye agokwanwa takonyara goncho obogima bwawe igonda se studio inkorangerio bone bwa nyasaye ingerinde omuchi onyare gonjuka amadeni ayo bwate nyasaye tu anyare gokorusiria emechando bwate yagochandire asenka mariro mate na baro mochano na bagosima abantu abasiba matoka mange lero igantete gotebinga kura igene nyasaye se maragobe wege na bwasuri omurigereri nyasaye motebingo mochando yonchandire tagotamago chiandonzi itirimbo kapaka somo saraba inyoro mosombo nyasaye kwana amona nyasaye omonyene elinde a change obogima bwao a change kanisa yao a change district ya ino a change oborwani wa ino a change asoko fundise school a change abwa soli kire a change abwa somo gimokero kende wa twereru okobogoli esaka embure gotwa ochandegete ndika nkoru asa nyasaye ngo change arobogima emara gobe nyasaye ngo chigo change arobogima moba story ntegetengo tebinga nyasaye ngo change arobogima bwao momuro lintegetengo tenga nyasaye ngo change arobogima bwao abwa soli getanda kyanya gitari ongane tinye karongo chikokora gosaba elinde bwege nenga nyasaye wetera maguta yo monene angakire asebituna byaguzi elinde ndangeli obone bwa nyasaye imeya se chikanisa na etira nari ongane tingo kwanere nga Yesu ingo chencharo obogima buna chenche tyo muchoria obuya bwa nyasaye bugakoreka tataka bako kale na kale asengincho aro mwegenwa lero iga nnatengo kwane korwa
nore kebekero kerange elindo monene agotumeke nore kebekero getagete koigwa bone bwa Nyasaye no tagete kutwara amato akoigwa norango igwe lesson Nyasaye itago kwana kuru ase studio a change obogima bwao inkie kiago itiro moyo kero kende otagete gotigera emere munchira inkie kiago itiro moyo otagete gotigera enywa munchira inkie kiago itiro moyo otagete gotigera amasomo nchira igwa monena gokwananga omukunguria eraga twaro kwegena akagende getambo kerokende akagenda kaburi musombo Nyasa Elisha inkingokora omusomba kamwa directive wachire kanise myake menge lakini nkwana ko wata ingana linde wachire kanise myake menge lakini nkwana ko omuntu urange goseniwa igonte getengo te marga imokie getambo kero ekerongo chiko gosabira elinde otegere tabuna abana bawo amo no mungino amo nabachukuru bawo oimoki naye getambo kero tuganya makweli aikirange elinde otebenga bastanzabere kanya chinga kichonzi omna ko cyasomo sibonya za chinga kina chechiga onyale kumotebi Nyasaye omonene indolera mabera ninde ekebekero kerange elinde inyale goseseniwa nakorwa asende nabire myake mingi nakorwa asende asinabire ingo chandeka anali amatuka abantu bamanyire nchandegete ende Yesu mwana Nyasaye akororera amabera kuna mavuta inaenda kukutoa maali umekaa uone mkono wa Bwana maana Mungu ni mwaminifu nimanye tenga Nyasaye takogotiga asengencho urawe kebekerero kerebusa kirange gotegerera kirange kuigwa kirange korobone bwa Nyasaye tati uruki elinde onyale goseniwa ase emargo yaboniga ekerongo chigosaba bana ba Nyasaye wegene andonsi abwasole nini onyale kwegena abwasole ekanisa onyale kwegena abwasole kero kende nyomba onyale kwegena wegene ngalingane liga Nyasaye tu akolentere margobe go chenchire obogima bwao elinde Yesu abakwe asekira lingana namanyire nga noiwa manganaya buna go chakiro mustari ostotanga king amagutari ekera kama obuya bugachaka korelekana onegene ekerongo chugosabira tusabamo twensi monene aselieta lya Yesu nagotogiri nainde nakobakire kwandetira sestu gukwana Nyasaye n'abantu bawo ase ebituna byagusi imbi ya mono Yesu asenge nchorumiya omonene ogakonyo umugakoria uranya gitari omwana uri Nyasaye obekeira mache omongino uri Nyasaye esukari na pressure yasumbuire na musabiro kugwena kwa bwango Nyasaye wali Nyasaye itobatagete gutamakuru asinyo nabasabire nga Yesu ole tomorembo wali kero kendo burayibu akongeira ase kanisa nabasabire omorembe Nyasaye ito ase birenge liebiga ase lieta lya Yesu Nyasaye obateneni asenge nchorumiya warusi Nyasaye kuruwa sinu nechinda mwam ase lieta lya Yesu wali kero kende bano chenga bintu mbigo chencha ono chencha magimabo ase lieta lya Yesu mekendera abatunyane igotwanye kanire ibuwa ase lieta lya Yesu otenene Nyasaye obase seni Jehova oimokereri Nyasaye to chinka chao elinde bakonesiko bikoiranire baseseni Nyasaye na indi obaruwanirire na indi wikanga kiende Jehova ngakumuna mwoni Nyasaye tokobakena kuimokeria ime ya Yesu Kristo oyoro motorio muya amen abaraga nigo kwana na inche wocha ase studio wosinga nkende yonsi namba ya yesimi igere 0715 082 531 omusombo Nyasaye Reverend Charles Ovale oyo kwaniramo naye kurwa serie de tuyafuna kerengaki yamaragoba na 45 notogotoka gaiga 102.0 elinde Nyasaye itago senie onga kresi mito frashia onga kere elinde inkwane amonae seseniwa aliwana ndige nitarudishwa miaka yangu ilioliwa na ndige narudisha miaka yangu ilioliwa na ndige narudisha kwa jina la Yesu. Right, asante sana kabisa Reverend Charles Ovale gabwa sogoterentera lingana senchira ya bene sano mwanchi mutigiri negendrenga bonogwa semire kende kurwase Reverend Asobotuko igabwa lero bunatie kire kunyara kubaka okwana mwaninde kurwase malika machenu ngirorere namba ya igere 0715 0825 31 0715 082531 na kunyara kuboko mwakira sengincho kusanga sobo imo mwanchi butilia sekagitiri tambe tokunyana mwangana maya senchirere yo bwengi kurwa buto mago swa senkwana na gotebinga lero gotokoligera lianda kama somo kwa sechiseme ya sechisukuru chubundia ninde gaiga se studio nemo principal we college manyikaine buna kitutu chache
Technical and Vocational Training College abange moye maite bona kia mwasi igakorganira John Maria Riondiki mwancho mutegere nkwani gochigochira seketere tambe tore live aso mutandao Facebook na boiga so mutandao o YouTube na bokurire nkwani yeye mase balakini sabono turanyura mangana maya senchira ire yobwenge Yevuna FM 102.0 Radio Toronto. Minero. Ayana mangana maya asenjera yowe. Mwancho motegeli charagire chinsa ibere cha botuka mangana maya asenjera yowe ku Radio Vuna 102.0 Eritariane Abraham Onguti. Ensemo ya barai ba community policing na bamenye kurwa sensemo ya milili yogotoka se kaunti ya Nyamira ni gobagikeri obosali obuwabeire bokwenekiwa kubwatekana no botumikibwa marwa yogotindia malego yogotindia sensemeyo bakwana chinga kibakolege karo yokwanira obolendi wechinsemecho asekiria batebiro botumikibwa nyasore amo na marwa ni gobwiriro komentekana ku boibe na boiga bana bande gotiga chisukuro asabwe bakumire yakolekia bwango igaso mwana yo maititu wikogokwa kubwatekana no botumiki obonyasore asebono abaraya bubaganiri umulembe asebinyoro bya sublocation ya mirere na wege sublocation ya Gechona. Serikali enene nigo yetangire kurwasa chinguma bunanigera chakomente bango asebinto buna chisime chigali amono mugati egati ebinto binde ebinge asekeli yabaenekeri abakenya bunanigo bwato morobeli obene kweneke yakiniri uchumi meyense asebono mukwaneri we serikali Isaac Maura ni wasabira abakenya gosoma muswada wetibesa bomwakoyo na wetanga kurwasa chingwana cyabali bakwameli muswada yo wetibesa na bwigo nigo abaganiri abakenya wetanga kurwase amagana ya gutara asemetandao ayo ale igoro yomo swado yo atabwati kende gyonse. Komite ya bungenene eliakoligelia mangana yechunguru chomolero asebungenene nigo yasabire komite ya budget komenta chibesa gucyase wizare yechunguru chomolero unenchere yemo yo kweneke yekani obokoleli bwaye asenchera enkeranu umunyakiro gwe komite yo yechunguru chomolero David Gikalia nigo ase komite ya budget kwande na kweneke buna nigo yeiranirie chibesa anyesabire kwirania chibese echo cyaruseti kwase wizare yo asamatuko abumaiga. Mwancho motege na senchera yowenge asayo manaenda mangi no yanyora senchera bikana chikoraga chisisa to chabona botuko Eritariane Abraham Onguti. Oyo noro mwelio wa mangana maya asenjera yowenge. Yevuna FM. Minero Ekebungo kilituko kurwa Radio Vuna. Saburi 34 kebungo kiae gya kianda muiro ko monene inwa bachenu bae na kiaba muiro geteti ba kuremerwa kende. Saburi 34 kebungo kiae gya kianda muiro ko monene inwa bachenu bae na kiaba muiro geteti ba kuremerwa kende. Ekio na kebungo kilituko kurwa Radio Vuna.
Radio Vuna. Radio Vuna. Minto mwenye gutinge litukuli lyanchirire likwayirira likuminyoka umutinyo gatano na gatatu umwaka yo 2026 igituri ky'abasacha Men's Conference ine ajenu musacha twakwareganire oje tusangamo asomuriko bene o Men's Conference aseturanyore libagali okwanira amakongo tugwetera buna basacha okwagachana chinkoro konyora obosemya bwa bene kurwa asabamanye nabo igo konyora esegeto yobogima erineli bagali wesomya kobweni gwake birengerelyo kokina kemoikana bo yokwagachwa buna omusacha bwekene ebesajo kwelikia necho shilingi chimisano choka akana gwetera epepi number 552800 account number nigere 103 enekirieta Radio Vuna tubaisa kogosa libageli lyengencho lyogochenja obogima bwaho umutinyo gatano na gatatu umwaka yo 2026 erike mapema Radio Vuna tosese niwekera engake Shukrani msikilizaji kwa kuendelea kusikiliza Radio Vuna 102.0 FM. Tunadhamini ubora na ili kuboresha zaidi vipindi vyetu tunahitaji maoni yako. Kama unayo maoni, malalamishi, maswali au pongezi, tujuze kupitia barua pepe info@radiovuna.co.ke. Piga simu 0703 102 102 au 0705 102 102 ama tutembelee katika ofisi zetu Galilaya, Mwembe University Way off Kisii Glegories Road. Asante sana msikilizaji. Radio Vuna tosesenigwe kera engake toseseni wa motwenzi tokuleke minero. Oyera imeavuna FM Vono Oyera. Oyera imeavuna FM Vono Oyera. Oyera imeavuna FM Vono Oyera. Right, asante sana kabisa mwenche mutegereri Radio Vuna 102.0 FM chabutokire chideka isano na ibere maiga yechinsa ibere chiabono butuko murobeli asembe ono murobeli buoyera bro bright maiga yechi microphone nago tepinga ga se studio asobutuko boiga bwalero ntole amo nere principal ya college ya Kitutu Chache Technical Vocational Training College abange mwenye maitebuna kia mwasi Mr. John Marielio ndiye kino aligega se studio tochikunyara kwa batuko sanke nkwane ya mase kageteri getambe lakini ndara kore ntoro korelia koraiga okukore okuralia kwa ogukwa abantu babwato mweso abantu abangaini abantu bakorare abantu abatohereru abantu abaitebere naende abangwana abantu bagotegeroyera igore keria ogotegerra ogukwa kwa haraligwe kwa Elder Councilor Elimeleki Nchanga kwa haraligwe kwa Elder Councilor Elimeleki Nchanga oyo nyarako bakagustira chitariki 15 chio umutienyoyo igo aliise Honorable Zakari Honduso yumanyikene mu Olympic amona abande ekero habairi amona basani bagendere kumera na senka ya gari kimai no gembo kerali tukasinge ncho yoko robelia merobelia yena nigaranyara ko baga kweni wetarike mo omutienyogo cha likinsemo chabo machoge ukuntu gukwa kwariyo kwa Elder Councilor Elimeleki Nchanga oyole ise Honorable Zakari Honduso oyumanyikene mu Olympic amona abande uyonyara ko bakagosera kitariki 15 cy'umutienyoyo na nigemerobelyo gosaba ire nabasani bagendere tukomera na senka ya gari kimai na ogembo kerali tuko na nigaranyara ko bakakweni gwetarike mo mutienyogo cha lia sensemelia
ya Bomachoge. Ogokuwa kwa raligwe kwa basibika Mwango Ochwangi. Ogokuwa kwa raligwe kwa basibika Mwango Ochwangi. Oyuboletwe omwaka 1922 guchiase omugaka Nyagosera Joseph Michael na Nyagosera kwamboka Gesale kurwase kinyoro kya Mwaroli kitutu cha Chenot county ya Kisii. Igale mwisoko mwabo Nyagosera Sylvester Borura, Nyagosera Ongige Florence Ondali na Alois Setumbo. Nigo ale homorugyoye Nyagosera mugaka Peritus Ochwangi Maiseba korwase kenyoro kya Nyabondo ewodi ya Bugeka kitutu cha Chesaute county ya Kisii. Abana baye nigo bale Mary Nyanchama, Zakari Okongo, Daniel Omari, Patricia Mura, Samuel Munge oyoko kolemere mase serikali ya county ya Kisii na Paul Onwonga. Nigale muibuli mwabo Nyagosera Nastasia Nyanchoka. Nigale ngina mokego se step mother guchase Joseph Willy Songuti, Beatrice Nyanchama korwa Nakuru na Nyagosera George Nyangaresi. Igo hale ngina byara Nyagosera Andrew Oiko, mwalimu Nguye Milia, Nyagosera Priscilla, Elizabeth Damaris, Hezna Teresia Onguti na Gladys. Nigale mokoyo ye mongina Maroko, Aminga Ogoli Robina Nyakerali obonsi bale Nyagosera. Nigo ale ngina moke Nyagosera Patrick Nyaliki, Nyagosera Mogendi Nyakoe Mbwayo, Salome Toyo, Mora Henry Nyabuto, Jacob Onguti, Omwenga Pastor Mali, Nyagosera Maisiba. Niganyaroka bakagotiga maega abachokoro emerongene, abachokoro emerongitano noyomo nebichembene batano. Mobero nigo nyaroka bagukurusiwa senkendu yenyagitali ya Krista Marian litukulia lero. Nigakwe nigo litukulia Ankyo lya senka yegotoka sekenyoro kya Nyabondo wodi ya Bugeka kitutu cha Chesaute county ya Kisii. Oku noko kwa raliwe kwa mongina basibika Mwango Ochwangi oyoro mwano ye Nyagosera Joseph Michael na Nyagosera kwamboka Gesale kurwa Mwaroli kenyoro kitutu cha Chenot county ya Kisii. Gale mwisoko mwa Nyagosera Sylvester Borura, Nyagosera Ongige Florence Ondali na Alois Setumbo. Nigo ale homorugyoye Nyagosera mugaka Peritus Ochwangi Maiseba kurwase kenyoro kya Nyabondo ewodi ya Bugeka kitutu cha Chesaute county ya Kisii. Abana baye Mary Nyanchama, Zakari Okongo, Daniel Omari, Patricia Mura, Samuel Munge okolemere mase serikali ya county ya Kisii na Paul Onwonga. Igale moiboli omwabo Nyagosera Nastasia Nyanchoka, ngina mokego se step mother guchase Joseph Willy Songuti, Beatrice Nyanchama korwa Nakuru na Nyagosera George Nyangaresi. Igo hali ngina byara Andrew Oiko, mwalimu Nguye Milia, Nyagosera Priscilla, Elizabeth Damaris, Ezna Teresia Onguti na Gladys. Igo ale wamwabo guchase mongina Maroko, Aminga Ogoli Robina na Nyakerali obonsi bale Nyagosera. Nyagosera basibika Mwango igalingira moke Nyagosera Patrick Nyariki, Nyagosera Mogendi Nyakoe Mbwayo, Salome Toyo, Mora Henry Nyabuto, Jacob Onguti, Omwenga Pastor Mali, Nyagosera Maisiba. Niganyaroka bakagotika maega abachokoro emerongene, abachokoro emerongitano no yomo na ebichembene batano. Mobero enugurusiwa senkendo nyagitali ya Krista Marian lituko lya lero. Ase aranyareko bagako enigwa lituko lya Ankyo alia senka yegotoka se kinyoro Nyabondo ewodi ya Bugeka kitutu cha Chesaute county ya Kisii. Omoigo enurukiwe mase mugwetera Radio Vuna lituko lya Ankyo na ngora ya bene sana guchiasa abachokoro bonsi gati yabo Evelyn, Bena, Doro, Diana, Vincent, Kerubo, Lynette, Joy, Davis, Omanyekene Bwana Nyakundi, Felix, Nancy na Eugene, Helen, Jane, Rose, Surprise, Asnath, David, Rachel, Mary, Angela, Claire, Clara, Douglas, Getuba, Wycliffe na Freddy na Bivo na Muna Banda Bange
kero bagende tukunyara koba bakumurira magukuru tugoteba nga pole sana gwicha sumucho ibonsi buchungi ndeto kubaletera goteraga kwa bonyansara bagoteba nga timuka somulembe bade gotero kuto so asenkwane masemo amona principal yule tayari gaiga se studio na goteba ngenkwane igere live aso mutandao Facebook na boiga se mutandao o YouTube.
Alright, asante sana kabisa mwenje muthigiriri Alvin Onguti na Cyrus Amona Juston chinga bune chigana barabo abachokoro mongina basibika mwango bagontebinga engora ya bene sana gucheso mu kibo chwangi na monere sina egagategerete mase mukuru ali ase chinse cheisiko ase biro binga bune bigo mwenje muthigiriri kero tetonyera ko batoko swase nkwana ya mase ya mona gotebininde kaigano mo principal skuru gose college ya Kitutu Chache Technical and Vocational Training College abange mwenye maitebu na kia mwasi principal no alige gase studio nteto chake nkwana ya mase motori live asomo tandao Facebook na baiga asomo tandao YouTube lakini bonere naro ya nebo nkweli baka babiri batata sengi nchuchinsa chia chiro ngaligandelie principal gaiga se studio totaraso asenkwana randomly 0785102102 0704102102. Hello bro. Na kiwira we studio my brother. Wirete bia. Mochokoro bweli biri aba bakuru babembe. Yes. Omwalimu karibu na batabategerera toto amangana mayakuru. Alright, asante sana kabisa my brother kurwa sensemeyo. Hello. Hello bro bright. How are you my brother? I am doing well. Mbiande. Masongo wajire. Okay. Alright, asante sana my brother. Vuna radio. Hello. Bro bright. Biyoe. Nje mbiande. Kete sita purchase kama samba. Toka ente police bokapisa to tia mangana maya. Alright, asante sana radio Vuna. Hello. Hello, Vunelo. Wala kira kwa chache. Kwa wadiro sa profession. Okay, ne division. Alright, asante sana kabisa radio Vuna. Hello. Hello bro bright. Sabi iri ya we studio. Ebo irete bia. Mwana Simba na Narumayo na Durwana ngoga nsoma ya makura. Omoga ni tu amwere karibu. Alright, asante sana kabisa my brother radio Vuna. Hello. Pole sana radio Vuna. Hello. Radio Vuna rana. Na kipredi bugirete. Ebo irete bia. Redi kama mongoli kona. Moga ni karibu studio. Alright, asante sana radio Vuna. Hello. Pole sana inero ya nyaro kabage ko minjuli asingi chwe chinsa ngirebere cyo mwali Vuna radio. Hello. Hello radio Vuna. Okay, pole sana ni ya vero kabage ko minjuli ya boigo teto so senkwane ga ya masemo mega yesime Vuna. Radio Vuna. Kila sakatari onde. Mesimbo batie mono barwa bakwata kacha manije liko usanga wana kanja. Mato mwarimu to mugajerete. Yes. Tande ni ya kwatre mpake furi umwe kirete. Safi. Alright, asante sana mwache batakili toba soko babo iko na boko ndikana SMS as line ya 0706 102 enye ko bwateli bolio se principal ga karo to chake ngwana ya masemo. Karibu sana principal se studio, karibu sana ya radio Vuna 102.0 FM kero kuira libageli ga sengincho yogo kwania homotegereri. Omoralia na aba totegerete abancho aba radio Vuna gonda ite kuberana ngambu yamono asengincho ko ngaregania aiga se studio elinde to nyare go sanga amangana igoro yechisemi chirichia technical ase Marieta igonkoro kwa engineer John Ondieki Mareli omwalimu principal bwe college ekoro kwa Kitutu Chache kia mwasi morali yandenga kia mwasi na lirimanyire mono lirimanyikane kabisa technical and vocational college chi college chinchi bwate etafauti ndo bwate chi college ikoro ku vocational colleges chiri chitenene ne county lakini ndo bwate chitokoroka technical vocational colleges chitenene ne national government igo a college yane nigetenene ne national government na ndege gutokaria enchere iga mukurukanga Narok Road waikire kona mbaya utira keiga waikire Kitutu Chache igoro ne college ire town maiga Busongo oranyare guikera ase oburaisi e college iri ya chagete omwaka wa 2023
yara beirororo nya twali to muchando lakini wono muna nache teiga ngondo nyanya sao to konyire ebintu byarenge egetango byigokire igobono twakuna miremo college ya Kitutu chache kia mwasi nigo tobwate bono iga abana bale gerereti 340 na nina bongo gusaba ngo maneno gutwanjera gochigosia iga ne college yo gukina bwango sana muno abanjo bantegererete iga mbatebi what I have done kelina kolire kera na ajali college na nyorete nge college bakorera ngamba what workshop nkaligire libosongo town ya iga yaito nkanyoranga chi workshop no chire nkanyoranga nse gutaka abana bane bakore emirimo ya magoko asamangana food chi hotel chire bosongo ga chire chyo gukumya na kolire egento tokoranga CMOU memorandums of understanding abana bane bagosoma matukata to ase class ama tukabere ye week igo bale town ase chi industry hawao asengenjo kweorokereria the practical skills kichitakeira ase technical ine advantage ya college ya kia mwasi yebwate college chinde chitabwati chi college chirare korwe town teli raisi goikera the industries ngonyo are nchibwati usafiri na no twara usafiri teli raisi nyora maguta orabe gokoreta abana kere wiki bechi department ya wao ine advantage ya college ya kia mwasi yebwate echinde chitabwate chi college ya kia mwasi gotogo traini emiremo ya magoko gojakera electrical and electronics korwa a diploma ogende certificate paka twagenda lero togotebanga level 6 level 5 level 4 mpaka level 3 togende ngento tokorokanga mechanical and automotive engineering as mechanical and automotive engineering ndobwate mechanical production ina mangana echi machine chikorosias ebintu bibiri bigotumeka as machine muna bano chi fault chiriko base chigali ndobwate ntokoroko automotive engineering abantu bali bakorosie gali atwali romo chanda abantu bali bako repair automotive engineering ndobwate welding and fabrication abantu bakorosi mirango lakini what we do negento kere standard yere igorake because we are training ndobwate department tokorokanga hospitality and institutional management eyo nigebwate food and beverage koru level 6 level 5 level 4 mpaka level 3 togatwali gento tokorokanga fashion and design togatwara egento tokorokanga air dressing and beauty therapy abana baitoko barete town igaiga baroranga ngaki abantu bagokora the modern way of beautification ne roba gotumia chinjire chino chibagotumia ntubwate gento kende tokorokanga general agriculture gusi yaito amangana yoboremi na araroro igonto bwate general agriculture aliyo school na ende ntubwate egento kende bakorokanga ICT amangana yechi computer to kwegeria tubwate egento korokanga building and civil engineering ebwate plumbing egatwara civil engineering egatwara building technology igo those are some of the genichi course omonte kerago chagaria akonyora to kwegeri na ende ntubwate journalism actually kia mwasi aschi college ndatebenga Lake Region Chonspi kia mwasi Nairobi yoka ebwate course ya journalism mwalimu Nairobi kwaro twacha nere gaiga igo ine a plus ase kia mwasi asoro gonguru rwaito rwagusi yes all right so whatever no mukeniole kwa korre kana kyora bono gana koli no mutinyo yo monkale gukora lakini gonde kerunde kenene ege kogera inche na twalire experience yekenene sana samana technical igondo yomo ase abantu bali bachiete high school eri akare technical na chiete technical ikorunga Machakos technical ya kare riri ya renge national national high school nkaruororo na ende nkagenda to a technical university Baraton University nkaruo ngasoa sama ngana yo kworokeri na orokererie college kurukuma wego for 10 years ande na vera liragia mune deputy principal ase miaka 3 igobono nkarangire ngaika ase amangana yo kuruborai ase technical because inimbwate the technical knowledge na ande na annual experience asa mangana leadership asa mangana technical
All right. So mapema senkone ongwatebanga michando meke njara nyolete college ya Kiamwasi. Yes. Matuka maiga it was on public recording contract njia sikirita wanafunzi siko na wanafunzi there were complaints sigoro ya utilities na machine bintu binde time chande yukwanye gayandira sabono. Aseli ngana liaba litangani ko ligereria neli ngana ligereria contractor eserikali njacha ekarwa chibesa echi takeire gukora a building eri tuition block igo bono igas to ikerete umuntu uri kurukwe project manager na agenderete gukora evaluation ye building area erinde chibesa chiri chomo rukorwa nini yaito yere Kisii National Polytechnic actually nero yaringe mentor no nerie college rie gosega egosega college egochaka yes go Kisii National Polytechnic nero yari gotosega chibesa no chire chisaine chikorosie school igo bono gento getigarete maite bintu bya serikali goikabigenda somorobiri bono project manager olia we county na agenderete korosie QS eyego cha gutumeka erinde bono chibesa chirwororo aigwe chiaye korengana ne gasiria korete echinde tumeke asenjo gukora e college kali gorioka naende twachakire kwagacha chinyumba chinde asokubwaterana na Kisii National Polytechnic echigo cha gutumeka asobwango muna chi workshop asenge njo yokogenderera n'amasomo alia Kiamwasi. All right. So go tebanga abantu baligirerie the next few days. They watch you. Amatuka makamono Kiamwasi gegonchoka toko ye manyanga nereri Kiamwasi yarenge enjereria enkoro. Nonya no bono gekero gochororo nabokoranga ibintu bya chenchiri. Nonya enjera konyora balimu bagoje skuru mangana chenchiri yage kogara Kiamwasi igototagete compete college chinene chiwekanite gusigaiga yage kogere position yere gaige town ngiye kogara Kiamwasi atari go compete na Kisii National Polytechnic. All right. Yage kogera gere town ime. Yes. Okay. Mwalimu abantu bange miaka yetire bamanyete ngo mwana ko ende Polytechnic no liyo gwete matemo ono nchirenderende teyo tiganda bwe Polytechnic anye kwe orokereria aseke nyamoro bagotebanga TVETs are for bantu bali weak academically. Timeti, is that the case? Chinga kichinyinge na botumanyete nga chisemi na chiekebunguo lakini ntwacha togatebanga onyo ale chisemi chire ekebunguo TVET ni yere master key yani ekebunguo keriye ko igore merango yonsi timwezere abantu baminto mpanyi wete selinganerio ekitomine tineke chinga kichiri chia kare chigasiri tokorokanga white collar jobs sinchi arengororo echibono chia ikachiga care bono chigasi chirororo ne chigasi chiria omonta kweorokia egasi ya magoko erindo kora bwenyorera ebesa naende chibe chigasi chikuru chibesa chinyinge munabona abantu baminto bakorwaiga baitire ase chi college chia TVET bakogenda chinsi cheisiko n'abantu balia bakogenda ekere banyorirunga mbale competent yani competent n'umuntu uri okonyorunga egenteke namanyete kogekora ngonyore ne blamba omanyunga eblambe ye na ne bwate obomanyi boisaine bo ramwenepo akore egento kerigetakeire abantu abo nabo bagosamora chibesa chinyinge kere bachire isikogari igo bone bintu go bya chibikaunchoka oise korigeri nonya ne chitown cheitosororo abantu bakorosi chibesa na abantu bali babwate skills cha technical umwana oyo mwana asometie kerende mawego omogere agachaga iganyanchwa nyanchuga yeitoga akalia kanyumba igagasoa agande no mwalimu takongorire mattress ngamugorire mattress yagasororo akuraranse umwana uli akamanya kolikanga plumbing services available here numaito umwana uli munatokwana naye bono iga n'umuntu gotarire gari yaje aseki ali asali gete iga akorangirunga amacha aberu muchando gaiga ogenda garia okora iga chitageka nobo manyiboria wanyamasi boli twa mwete korugaria
kwanyora ebintu biri otichoire oiru chibasi chayo oiru 2000 oiru 3000 obwate koroba omuntu orocha bwate koroba kobeka amache korunse mpaka igoro tonyora osoiru ose 20 million omuntu ino muikere ekine kigekora togotebanga bono iga asa abantu babegete amaisa abo mono nasa mang'ana yechisemi chia technical egekogera ekyo negento kere shuanga no tanyora egasi nabo stiri okogore biashara bia okore na ndo nyore chibesa chisaine na haye bwegendereria sobugima bwao right lakini kiro kuligereria umuroberi bwa serikali na kia bana bakoenda ase chi university amoni chi college for example serikali begete ngokonyole C+ go chigoro igo kwenda university bali monyolete C+ go chance mwenda ase chi skuru echiga chubo bundia so it is clear serikali nyine the message ego communicate nelinga omwana nyetara akolibuya tigaende sukuru yobo bundia is that maybe in a way serikali eko mislead the public yokera does it mean omwana oyo nyolete airplane takonyara kwa good plumber kusemekane kyomya serikali umuroberio tokoroka ekarikalamu ya serikali ntobwate munabono chikosi cha obunyagitari ekosi obunyagitari netagete intelligence yere igoro mono totatebe ngeine skill omuntu akonyora lakini nobo manyigete omuntu atakere konyora botagete omuntu obongo bwaka anene mono yes wetani igo omuntu oikwanyoranga oirirwa raria oirirwe university ne grade kere igoro sana abantu abange bakogenda muno bono tutebe the engineering courses squeeze ekero abantu bakori kwemeremo nonye nintu ekero tokori kom emeremo omuntu orwete university obwate degree no muntu orwete a technical training institute obwate diploma na anda akagenda agakora gento koroka higher national diploma oyo tokumwanja mona igako aratomanyete nga egasiria gochikokora ye skill na yebwate kobwa e university igo ekene kerengere kiarenga ase a serikali asa matukamagega lakini bono igase twaikeire abantu mbaro bakoranguruje university obwate B+ bagenda technical bachi gukora a diploma egikora bamanyete nga igaiga obuyamba koreteki obuyamboro bono tiganda rakobori oranyoro omuntu okorire a diploma abaga kambara iga babwate chi contract bakwagaje chinyumba onyoranga tabwatiri sakara lira mwenepo anyore contract orangiri omwana oyo gobwate diploma denga ya otagocha orete lisakari liria otobeke gaiga elinde twagwe contract ye omwana oyo mayaguro matebinga a quarter of the revenue ninje ngokora gendo lisakara liyo gakorwa okora gendo keke erosa mora chibesa nando ocha igotenenera igona korigerelinga ngakibinto bikokorwa gawe otenenera gawe elino mundu yo onyora gendo keke onyora chibesa ekero okorigereri gawe nga yoroche obuyabole na eserikali bono iga ya omosike William Ruto oise korigeri nonyana mang'ana allocation ye chibesa igo chinyinge chirase technical astokoroka the State Department of TVET amuno chibasa nyinge chikobeko ekekogera eserikali ya realize ringa asobuyabole nase technical for us to re-engineer Kenya change ebe munariri twatebanga kwenda tole Singapore oikato twara abantu pale skilled yes all right don't you think you know mochando na ndo munene serikali konyara ko bage korosia semia kemekero bosege ko garabna gwateba nekene ngilinga lera abana mbaro munda konyori B+ muntu nyora mbake A- likako enda ze university omwiboli omwote bangathangiro mwana oyega as a technical training institution. So on the other hand, enjere ya mose endelinga serikali ya orokiri technical institutions kobanga ne chinki yake kose more attractive kuchia sabantu than the university. Don't you think it's a problem the government is creating as a miyake mekerosyo? Now you will find kero montega de kwende TVET. Universities injigo tora bana no gote ba konya kolera no njiba sambabu ati chegere enrollment igerence kero to kolgeria amangana university education yes
igo konyoranga chikosi nchiroro chitali technical chikosi nchiro tukorokanga sociology ichikosi echinchiri technical English literature echinchiri kosi chire technical tobwate business sometimes business na very technical naenda asande na be etali technical tobwate law ichine chikosi chitali gendo kike chitali igo chi university nchibwate chikosi chitali technical chiko over naende still tobwate technical universities timeyo sono manye teboyo tobwate technical muna bondo tobwate technical university of Kenya lili kale ya kabeire Kenya Polytechnic ono ya chenjiri naende tobwate na TUM ilimo ya Mombasa Technical University of Mombasa nerororo igo tobwate chi university chibwate background ya technical igo still ekere tokuligeria mang'ana ye university university omaide etakere go center more as a research ekere yakorire research ye yacha gokonya bono abantu aba bakorwa chiskill barwe chiskill chire of very high quality kere nonya chikogenda isikogari chigwanchirano university wene gukora research tonyore no ni riogo tonyore ebintu bini university mainly egasi ya is research yes okay yes so principle omoibori okotegereza sobotuko bwarera muno mwana bono korwa se field experience iskoga abune ebintu bire nasomete kitabu gitekemo murikio mari gotebanga why A students work for B students and B students work for the government and they are ever broke into ngabune I don't remember the title clearly emiremo ngayire iziti azebali barura se TVET osase chi university yagara one major problem also babili bagwetera chinga kichi negenda bakoruka nga boomerang effect osomi mwana o expected ngabona ero gochiko konya ende kwanyoro mwana oli okoira ni irenka bona nayo komokonya kwa semerting anero gocha kokonya where are the jobs ngaichire zitu the TVETs was on public universities well ntoko tabanga chikasi gochire TVET ose chikasi ochire university igonda atebenga omuntu okogene university iye kobwatinga nkosi kiakora na hende ngakiebwata lakini egento tokoteba bono iga natebanga TVET is the master key TVET is the master key because enyore omuntu tali konyore gasi agokora alikire omuntu nabakwerike gasi yariwe komonyene akore asenge nchonga ngonyore n'umuntu bwebundisire amangana ya automotive engineering egento gyo katakere gukora nokogora a toolbox yaye ekemba asigete abororo egari mune gutwara umuchando noroje kigari muna jire chinyinge noroje chipigipigi muna jire chinyinge muna chipigipigi jire chinyinge kitagete korosigwa n'abantu barengake n'abantu abange abantu bakorosi mbarabiaba n'abantu oli bakarangiru babwate skill ya automotive igonga ekere to kuligereria mang'ana activate chigasi igochire available chinyinge chigasi echiga bono chiabantu bakuru university ngokea chire chinke competition inero lakini eje chi activate competition igere nkase ngenjonga ekere otaranyore gasi nabo okora gento keke nabo gwe chakera wieka you can become your own entrepreneur o chake gasi yao abantu ochera roli kabantu asenge ncho okoremeramo abantu mbaroro bono iga bachire university muna bono narora asamangane TV narora omuswati oyo muchire university okolire nanda akagenda technical achikwegera nganga kya okoro butugi bwechimboli umuntu ibona to kumuruzi asobo tu bwechimboli bwerikire samangana yo butugi bwagendo keke bwechimboli toro chirende uchire university okolire lakini ando uchire oiranire igata ito okoro gendo keke igata gete kwerikere bwekomanya nabwo atabantari gete gaiga asenge nje chisemchiri anyorire chire technical ngakya okoro butugi yes all right so principle umuiboli no mwana okoso ase esukuru rule kore basic education okoso tertiary institutions time thinki kebwent kunyara kobage kumora gokoro gochora wasene university yakugenda wasene chisukuru chobo bundi gakogera the reality nelinga setwikire abantu baro bakonyora bakonyore grade kitantikiri yokwenda university C+ go chigoro lakini baachora kugenda chisukuru chobo bundi instead of public universities then it means to ikira sebono there has to be a parameter ndake eco-uniform muibuli omwana yanyorete A plane amwenga lika kwenda university tikagenda se a polytechnic
weselika kwende polytechnic tikaenda university onye kale qualified. Biblia ikale gotebanga abantu bane niko bagosira asenge njo gotatwara obumanyi. Eserikali asekera a college munabone college yaito. Yes. Nebwate office tokorokanga Office of Career Services. Office of Career Services igerororo asenge ncho yo advice abayiboli n'abana asogochora career ni ngento kiobogima egento monda ujokoro obogima bwaye bwensi iyo obisieria telinga mone kerere kiamwasi obisieri gerororo asa abantu bakiamwasi boka apana umuntu nabagocha kiamwasi alia abolinga nga Office of Career Services agenda anyora umuntu oli gari prepared okwana n'omwana aralenga omwana ekerengeri kiaye nga ikere elinde to basa koiro omwana ase kerengeri kiaye getali ase interest yaye tali igo anene mono eserikali nemanyete nga omuntu number 1 natakere okorogochora korengana ne interest yaye egento kerikera ase birengeri byaye abana mbale korumuna ago kinaro moke okomonyora nga orosirie bintu mbere twara korosie bigari. Yes. Kwanyora orosirie nyange, kwanyora orosirie gento gete on epigipigi arosi won. Omwana uyu manyeto ekero kumurieri oyo numo engineer. Omwana naroko nyoro kona obegeta matongo na korugare ngona gokorare ki kwarieri kwa omwana nge interest yaye asare igara asamane okorosi gento keke yo korosie ndagera. Igo chinso chire chesiko nabo ba kurigereria bara abantu ochiase kerengererio kerikere ase birengereri by'omuntu omuntu akore egento kerikere ase birengereri byaye ogekora buya igo naintwe asa abaibuli ntotakeiri gotebanga ki tigatotebia omwana akore nursing. Yes. Tigato omwana ribaga neserikali yabekire emeroberi emiya ase college ogende Kisii National Polytechnic mpabwate Office of Career Services. Aguno omuntu akogenda erinde omo obisori oralia obori omwana oikere kerengera pako mu advicinga aye oisa kogenda guchiense emeye indoche ngana bokora buya omuntu ogenda okore egento kerikera samanyi ngaye agochikoge kora buya mono. Right, asante sana kabisa mwanchi mathili liogili igwete nelia engineer John Maria Riondeki oyoro mo principal Kitutu Chache Technical and Vocational Training College goseko gwanchakia mwasi togene gosange ngwana ye mase mogega se studio nkunyuli gore doke yekorokana ya Co-Fashions egotoka gari ya se homochie okeroka kogwa ikirali ya se doke ya Co-Fashions na bokunyara ko bako gwesoka bune bwendrete kurengana noko kani kwa onye utete gwesoka gochie nyangi utete gwesoka gochia se mujega kerero tetewe soka guchia se basaniga whichever the occasion ya Co-Fashions no bakunyara ko ba kubanga onyara ko bago ko bwendera cyanga cya kiringa njo cya basubati ne cya basacha ebikoroto byonse imbiroro mu cyimuteli kandi nayo babwate bintu byo boraro muna chi bed sheet amarangeti na kirigento bakurunga chiduve chipilos ne bintu byonse birengete amangana yo boraro kandi nayo nkone bali birogo bakurunga plastic chairs ebyo bikorunga big balls chairs mu cyimuteli kati bintu binde binge okubinyora gali ya seduke ya Co-Fashions kutoka gali ya se omochie okeroka enchera basoka gocha bosongo nabo gomba gwatorosagironde bwokeroka getaseni kyabanyanyimbo moino namba yabo yesime igere 07253 723 26 07253 723 26 goza 07289 034 22 07289 034 22 ama namuna gani lakini mechandokie bono kunya gwetera nyomba ke yani birogo bikombu no mogongo kunya kuma na nyomba na ende nayo muchanda kade ngango gotento bwati birogo one kero konte minincho muchando kase basubate no bakorosie nyomba ibirogo bono na gurete bono nkikira kini boneke inga kikiba kaboni gatato go ikaransire birogo binga bunebi gatuma itinge birogo byachire byekerera bono eduka ya Co-Fashions keroka ni gobono ya korentere birogo bya plastic chairs kwa bei nafuu yani bire bya big boss boy gonko nya tore chiduve amarangeti chi bed sheets emeito yonsi ya
kerenge nchobuneri orthopedic chikoshon ebikoroto chishati emechibi chikobia chibagi chionsigati yabo cheskuru laptop bags trolley bags fiber bags takis chunk pin nabo igo pioneer bags echionsi oranyora serigoriria moko eri oruseirie discount asense moye chianga nkonya tore trousers cha soft na hard khakis suits chishati t-shirt dresses ebikoroto by'abasubati n'abasacha byekerero ebyoranyora serigoriria moko imeya yako fashions boigo ntubwata abakorera bakoenekia kwenyorere byonsi uganetie asubororo tarera yako fashions assistage ya keroka enchire gosoka goche bosongo orosagia ronde ni gorogotoka bukeroka getaseni kyabanyanyimbo moino akesimia se namba 0725372326 gose 0728903422 yako fashions keroka obokoreri obuya asebonsi. Radio Vuna. Rocky Driving School. Na koranyora masomo yobogende chigari. Gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle, automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia banto 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo, bavata masomo ye keraskia F asabanto baleno balema. Nichikosi chinke buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, nechinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribwa masoma maya keralituko. Imeyomu chubo songo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kyoge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo, Inyora, mbawate ofa asebali bakolire Form 4. Wakirisi miasi namba 0723-803-503, 0723-803-503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Right, asante sana kabisa mwanchi mthili chathili chidekesa unesa toka kuraka chinsa isato chiabo nubotuko morobeli asembe ono morobeli bo yera bro bright iga gama iga yechi microphone iga studio ndenere engineer John Maria Liondeki mwalimu wanelwe college ya Kiamwasi gose kitutu chache technical and vocational training college nindo chegatia baliba chakirego ntomera amabolio ase SMS ya nere 0706102102 igo chinsa nchike ndulibaka mwalimu wanyaleko baka kwirendelia amabolio bwegati abogao yakotabanga bwirire buyomuralia na principal maboli anenaya entry requirements asabana bagojoin Kiamwasi TVET Institute nchirechi. Number 2, je wanafunzi wanapata ufadhili wowote kutoka kwa serikali. Number 3, ase music production kosi gani muna offer na umuigwa habuwa kione Fred Nyandieka wateraka buchinsa kwekachire amaboli ayo mwalimu anyarako baga konya irendelia na andonsi aliora kan ko bolia igendera konya tomana achikunyarako baga konya irendelia lakini mwalimu kerotore baada se oko ligerelenga kiabana bagoso ase chi institute ko sa university serikali ranjalete gento kurkunga recognition of prior learning yani ngwa chite skuru lakini bakoro systema timetia bantabu ilibagalia bondirili ya se uchumi go se economy ya Kenya egeko garanaro ocha onte vingoro si ulistimo tabwatie document certificate kura ase kendege koba na babantu bakonda omunga ekwarete kwaki igacha gukora selibintu be mano moralia eline lingana kwa boliririgia yes nganjere ngira nelie lingana elia sobwagale nga goso ase a technical training institution osoma bono iga korengana no murubiri bwa serikali otochakere tabunga ayengwa chieto kole skuru lakini kwa bwate tionkendi ukamanya kwa gache nyumba ukamanya kobeka matabori ayene fundi na babantu bakorokanga ayene fundi okwa gache nyumba lakini no tagetonyo ale certificate ekorokinga ayene fundi ora agende munabono nkwarora serikali yakoreto murubiri abantu bakanda isiko bachi gukora emirimo lakini kwanyora ngai tobwati gentoke tobwati certificate yakorangwa akorete skuru
numoroberi noro ya serikali ya leta tokorokanga recognition of prior learning abantu abange bari town ya ito ya Busonga bamanyete korosie gari lakini tabwatie certificate na hari ko baboria bache esukuru elinde mbakorege ntutokoroka assessment mbaye certificate ya sobwango mono certificate yeteri ko ira matuko amatuka make ogocha torosio muroberio nkorejeste muroberio kana na korejestire na nditali besa nyingo ko nechiringiri wisa to choka kana na korejestire ngokorera assessment ngoe certificate ikine roto koroka recognition of prior learning as skill yende yonsiria obwato bomanya sere na bera abe no bwagachi na bera abe no korosie gari na bera abe no korosie tukia skill yende yonsi na bera abe no korosie stima ensemende neria tokoroka omuntu okorete class 8 umuntu okorete class 8 tachi kogenderera eserikali nebwate nero ensemesa gosoa umuntu yagosoa gento tokoroka level 3 hane nyetali gosoa level 3 ndubwate umurobiri ko ku nita umuntu yagosoa nyoro gento tokoroka a grade tubwate grade 3 grade 2 grade 1 kera kwa etaniri yago bono hane nabo togosoa yaso umurobiri oyo bono serikali ya leta se CBET tokoroka SIDAC TVET SIDAC ilindo kore amatemu a SIDAC also level 4 also level 5 or also level 6 a year a diploma ese kobangu akolete form 4 okanyore E okanyore D- ainchuo nkobeka sege ntotokoroka nga SIDAC level 4 oise kobangu anyore D+ ukanyora gosine C- naye nabogocha tokobeke level 5 for a D+ for a C- tokobeke level 6 yere a diploma igo abantu abo bonsi naende kobwate grade ke igoro tokobeka level 6 kobwate ke grade ke tanetie a C tokobeka level 6 yere diploma ibina byo ichina chio different classes tobwata se asamangana TVET igo monto tayo eserikali etigete isiko otai chanyore certificate korwa se TVET institution yes all right egento kingicho sana iroka bali batikirete kirasiti abange bagatanga bono gabuno njirende teyo naende ngonyorora abantu bande bakorora omwana onyorire I na ro muntu gonde ngenda geto omwana na chikoirora nkamukani ngaye ngosumbura omwana amangana yo koirora abana na airete leto omwana tumukwanire ase official na gotebie kurukwa OCS amukwanira ranga yo mwana ebirengeri bya ebire tumubeka kore kosi elinde nere arosyo bugima bwaye all right ngoche tole baada bangana mu yasenchira yo buikiranu egekogera nteto okwaga hesabu ya Kenya National Bureau of Statistics ase academic ya 2025-2026 egotebanga abana banyara tokoba bakori kiwa gukora chidigiri barenga 182,391 ase yarengo komentakana we kombination na isato chini kutebera semia 18.2% increase lakini on the other hand ase skuru cha TVET technical TVETs it was around 157,718 it was a decline for the first time omubarabwa aborkiwo banyarwa bakuriko kwenda se TVET okarekana kuirana nse compared kobainsa actually compared na se chi university so munabonekera okurikireria when you look at bali basoete kokora diploma there was a decline of 2.6%, yani bagakea se ibere chinu gutesone masemia certificate bagakea ase ikomenisa to chinu gutesone masemia 13.6% decline. Bali basoete se artisan 24.2% decline. Timothy, why is that one the case? For the last 5 years sekero kurigeria TVET chabero ko bachikonyora abana banke bagenda to komenta kana compared ne university. But bono koranga ibintu byachakira kugenda maonjorana. Bono TVET sabana aborogo bachakira ko care
university bachakira comment kana what could be the reason and what is the situation go chibosyon kitoka geire ko rora go se go expect liboli na itugo chakira karutwa rumo chibategelia samangana maya senchira yobo ikirano nkwane masemo ya radio Vuna 102.0 FM akoro engineer John Marieri ndieki principal ya Kitutu Chache Technical and Vocational Training College abange mwenye maitebo na kia mwasi gendera gotoma muboli ya wasa 0706102102 kwa sasa mutandao Facebook lakini asabono nteto nyora mangana ya senchire we kirano tokerana amange tuchukua na sentunda ya kabere Vuna FM 102.0 radio to Vuna FM toseseniwe kerenga ki Vuna FM toseseniwe kerenga ki toseseniwe kerenga ki toseseniwe na Vuna FM toseseniwe na Vuna FM toseseniwe kerenga ki atotega tuenzi Vuna FM atoseseni wamo tuenzi tokuneke minero aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya radio Vuna mwancho motegeri ne chinsa isato cha wana gotuka mangana maya senchera yowekanu ko nditanga litiango manye asenchera yowenge ebiro kurwa se county Nyamira bo tumeki wa malewe gotinde amentiro bo saleno boibe chimilioni chaba egenwa bedini yege Islamu ni go bachengera litukula Eid al-Adha asebasa biro molembe kweneke wa imeyense ya serikali yegerero muswada wechibesa bo mwako wechibibere 2024 mwana wechibibere 2025 ibiro na telekomenta bangende yonse asomugati na boigo ne chisimi mwanjo mategelia asayo manayana mange sangana nje ko mwali nkomanyi ime ya radio Vuna ilitajane Abraham Onguti ensemo ya barai ba community policing amona bamenyi kurwa sensemo ya milili yogotoka se county ya Nyamira ni goba gikeli obosalia obwabere bokweneki wa sensemo yokubwatikana no botumeki wa maliogo yogotindia okwana chinga kibakorege ikaro kyogokwanira obulendi bwechinseme chiwasekelia batebiro botumeki bwechinyasole amona marua ni obwabere bokomentekana na bokomento bwibi amona bana bande gotenda chiskuro asebo igomba kumiria gekore kyo mwana yo mo itogwa ngoiga asenseme yoko bwatikana no botumeki bwenyasore asebono abarai abo baganire omurembe asebinyoro bya sublocation ya mirire na boigo sublocation ya Gechona Samalieta ngoroku Malak Songoro mumanyi in Twaringi sema yuburendi tutagete korora abandu nyasore yatunyarire changa yatunyarire mombo no igimuna se tokogenda tutete gukora tuangamise changa na abandu bari bakunywa na bakoni de chairman ya Gechona sublocation bono gaiga twabire twokore meeting ya seri tukoria rero kurigererio bosarama we location yengima tutete rorenga obosalingo kiana bora se kenyoro gitu ne community yaite abantu bamenye no morembe igo tutete kuangamise ndokorukwa nyasore amarua oboibi ore wagerengenjo na ukrimiti nere ebinyoro mama abana beko na skuru etugo chagara ndune serikali enke paka serikali enene igo twarire irangaki nduri guchugwancha bosari bwangenyere yonsi aito boibwe chibando boibwe matoke okunyukwa marua enyasore igo rende ebintu ebyo nduri tukobyanjera igo rende twari kosaba abananchi baminto tubwatesie tubwaterane twachande kiro boibi bwatonyarire abantu bagotoibera chimbori kiregento bagotoibera bagotwangamisa ni fact ya mangana ichinyasore uturumu kubwata abana bake kwatosumbuire sana bana mbali kwanda skuru ekare togotene na bana inchi bande mbaro bagokonde mwigende tubwatere nabangina tali boigo nabagaka igo obosari bwabeira asinje yenyasore no mwana naroite tuga mukwerero mumbu omwana omagesana orengire isano wetere nyasore mwana ina bakwete atindekire bono iga bono gente kinto kitagetia se sublocation yani muna bono inche Gechona sublocation
serikali enene nigo yegereire nabo igo gwetanga korwa se chinkuma buna nigo irache komenta ebango ase binto ao buna chisimi chigalia mono mugati egati ye binto binde binge asekelia yatebire buna nigo iraenekia abakenya buna umuroberi yabekire yabene kwenekia buna yakiniri uchumi yense asebono umukwaneli we serikali Isaac Mwaura ni wasabira abakenya gosoma muswada yegwechibesa bo mwako yegwechibire 2024 mona bwegwechibire 2024 na wegwetanga kurwase chinkwana cyabali bakwamelio muswada yo nabo igo amangana ali agutara ase mitandao igoro yo muswada yo wechibese. Hakuna mahali serikali inaongeza bei ya mitumba, serikali haiongezi bei ya simu, serikali haijaleta kuongeza taksi ya mkate ama mambo ya magari. Hayo ni mambo ya ukora na watu ambao wataka kuchochea wananchi ndiposa waweze kuwa na nafasi nyingine ya kujizolea umaarufu wa kisiasa. Tafadhali wewe Mkenya, soma hii finance bill na iko bungeni. Kama kuna jambo lolote ambalo ungependa libadilishwe, ni vizuri uwasilishe matakwa yako bungeni, lakini sio kuingia kwa maandamano, kwa vurumai na kuharibu nchi. Hii nchi ni yetu. Watu wanapokufa kwa sababu ya maandamano, biashara zinapoharibika kwa sababu ya finance bill, inasaidia nani? Inasaidia nani? Ama ni yule mwanasiasa ambaye anataka kujizolea umaarufu ili kupinga serikali ili aonekane yeye ni bora zaidi. The government remains committed to creating a fair, transparent and sustainable tax system to support economic growth, digital innovation and social equity. Towards this goal, the Finance Bill 2026 brings with it massive gains despite the negative criticism being advanced, especially on social media. Chimilioni chiabaigenu abedini yegisilamu asensengima ni gobasoke litukulia lero asogochengera litukulia Eid ul-Adha litukilio lile eliakabere lichenu gati ya matukabere ayogochengerwa nedini yegisilamu abaigenu abo amona barahi ni gobasabo mulembe kolaligwa emergency nabo gwetanga kurwase chinkwana chukobagana abakenya aseboigo abarahi bechikanisa nabo igo abanasiasa ni gobagosereli buna chinkwana chubugesako ni gochira gosereli omulembe bwense asenonyi nabo abaigenu abange ni gobasabire serikali kwenekya yaligelio konga kubugima emergency aseboigo abakenya basegeture gosirana bali batabwatyo kwenyara unenchere yemo yo kubabwatirania abakenya bonse indelio ense kwegenderelia. Amin. Allahu Akbar. Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu na wenye wanasiasa wachunge matamshi yao, wanasema nini, iwe matamshi yao ni ya kuunganisha Wakenya. Wanasiasa wakomeshe cheche zao za maneno, kwa sababu yale maneno ambao wanarushiana ni hatari kwa taifa, sababu tukaribia uchaguzi. Tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Kauli moja inaweza kuchukuliwa ni jambo dogo, lakini likiweza kuongezwa na la mwingine tunaweza kuleta taharuki katika Kenya. We can cause a lot of friction unnecessarily. Tupe yale mambo ambayo yanaweza kutuunganisha, wala tusitafute yale yanaweza kututofautisha. Wenye maradhi Mungu awajalie wapoe, wenye mazito Mungu awajalie wawe mepesi, wenye magonjwa Mwenyezi Mungu awapatie shifa ama tiba ama dawa, na sisi atupe umoja, atupe ufahamu, atupe upendo na atujenge tuwe tupendana kama taifa la Kenya. Tunasherehekea siku ambayo kukamilisha mambo ya Hajj, na tuko hapa na tunatoa salamu kwa Waislamu popote walipo waweze kusherehekea kwa njia ambayo ni mzuri kufuatana na sheria ya dini ya Kiislamu. Si kila mtu Mwenyezi Mungu amempatia. Kama vile ambavyo mheshimiwa ameleta hizi wanyama hapa, hawa mbuzi. Hii mbuzi sana sana ni ya wale ambao hawana na ndio watapata. Sasa hii ni njia moja ya kuonyesha upendo kwa wale ambao hawana. Umuwaziri Bobochenu Aden Duare nigo atebire serikali ya Kenya nigo yabekire 2024 gutanga uburoire bwa EPRA okwambokera emergency asekelia singeire buna nigo serikali yenekire onde bwensi ogwetera achimbebe chinse ya Kenya nigo barakolerwa obulingolia bwoigoro inde gutanga gukoranda kuburoiro bwo emergency gukwana chinga kicho gochengera litukulia Eid al-Adha aseboigo asemiria abakenya kwerenda chinga ki ense gendete kwebanga na gutanga ebikole binde byonsi by'oburoiro bwa EPRA. Over 200 people have so far lost their lives in DRC. As a government, as a ministry, we have put all measures in place along our borders. We have put scanners
At the airport, we are doing a very serious screening of all passengers entering our country, and more so those who have either coming from Uganda or were on transit through Kinshasa. So everybody will go under serious screening and verification. We are also putting up holding and areas within the board in the event that we get a case. So the country is fully prepared for this Ebola. But I want to ask the citizens that they have a duty to protect themselves. Make sure that if there's any of your relative who feels sick and he had recently been to Uganda or DRC, please go to the nearest medical facility so that our medical and healthcare workers can check. Sadly, and we're saying we're doing a lot of traceability. Anybody we feel who has been to that region in the last 1 month. Boigo dole ni go ambosiri murai wenso mokoro Uhuru Kenyatta sekeli atebe na Uhuru ni go aiwetwobe na gutagokiwa kubwatika nemero belie menge murai wense William Ruto agende twikirania gikubwatika ni wano burai bwaye obokoro. Wivu sana. Mzee Moi alifanya wivu pia punguza. Uko na wivu sana. Mzee Moi alifanya yake akaenda. Hayati Kenyatta baba yako amefanya yake ameenda. Mzee Kibaki, one of the most progressive leaders in our country, alifanya yake akaenda. Wewe pia umefanya yako mazuri, mabaya. Wewe nenda. Lakini huyu ndugu yako William Ruto ulimtesa akiwa makamu wako. Sasa bado unataka kumtesa mpaka kaburini. Ulimtesa William Ruto akiwa makamu wako. Mungu akamjalia akapata kiti. Sasa wewe bado unataka kumtesa. Radio Vuna abarari babatobo manyi mono Radio Vuna abarari babatobo manyi mono Radio Vuna 102.0 FM. Ekeno mwacho motegeni wende tukotegera Radio Vuna na bokwa timiro biretu gutera www.radiovuna.co.ke kuzugutera semitanda yaito at Radio Vuna 102.0 FM asomotanda wa Facebook, X na boigo YouTube. Togosuka motu mobunge bwebunge ya Kiharu Ndindi Nyoro nigobono ayeganiria serikali kurusia rogo segokeya chibesiriye gutumika ase chitaro gucia chinse chisiko mujakira se ABC yomurai wense goika asa babunge nigo Nyoro alenge koyakwana ya mutubwe komiti ye budget yebunge nene chinga kia magania ya igoro yeligo lidia maguta ase kolengana nere agandiye chishiringi chipirioni ya moche chitarejo chitumekwe asogokeya chishiringi 15 ibere asa maguta ya diesel na boigo chishiringi 15 asa maguta ya petrol ase nonye nabo ayenyora kongo kuiraniria mabulyo kuruase komiti yo anene chingake aliaringete chingake alengo munyakirogo bwe komiti yo. I actually have proposals that can save the expenditure side of 100 billion shillings. One area that I'm targeting is that we have to decimate completely, almost completely, foreign travel. And foreign travel here I mean for everyone. As members of parliament leading the way, the executive and the judiciary. So CDF also has to sit around 2 billion shillings. There are offices that are getting inordinately higher budget than previously. Our leaders, the top offices, namely State House, has to also lead the way. The 7 shillings that you want reduced from RMLF, when you were the chairman here, we had an issue of stalled roads that we could not be able to get funding for. Where would you propose that we cut? Because if we are to do this, if we are to engage in this process, we are to implement your proposal, these losses we'll have to get them from somewhere. Enka eyemo kuruase kenyerokia kia mongeti location ya Gachuba kuruase ward ya Gachuba ebunge ya Kitutu Masaba kuruase county ya Milioni yaleliro bwene bwabo kubwatekana no muchando bwechimbebe chendemero ya Mateyo omusacho yomo kuruase nkeyo ni watebire ni gobabeire bakuuneleriwa amona mumuro mwabo ise kurwachinga kitato mwabo asirete asekeli atebire unani gobabeire bakobwato na kubekwa sechera asamentre unanigo ebina byabere bikugambwa asebigambiro bi county ya Mira kolende mbaranyora bwene bwabo asebono enkeyo yasabiro bokonyi kurwasonde bwense kubwatekana nengane yo yendemere yibatebe nigo yabeira kongunonye no mugambi gwe location yeyo koyegayana.
Samalieta ngoroku Malak Songoro umany inde kurase familia omochonya kanga kurenga ke itu alenge skuru to alenga bake umroyo mwabata olenga moke konya kubuna balenge na babata chimbebe baka ikeire bono twakorere skuru twaligirie bibarua byaito ono yaikera ase umroyo mwabata konya kubwata abantu yamo ninche ko like kesi ketali kiabe kekemane ke goikanga ngo sawara basaiti oikakotini okegwitidro nande gagocha ka go threaten ogotebi ng'onye turikonga ibese chinganaiga ngogo stakande nande keskende mangana ichira ikoti aera nande bachaka babeke apiri banda nyamira baenda keroka baenda wapi batumia CID yacha gotoligi botkona mugaso bakabona bono mongino minto tamenyetika bana ba minto yotigarite kanero mumuro monene paka yaikera se bakomotumia kodinkere kesi njoyo mwaba moke banyare ko baba kombwata chango chajire gotenena igoro chiko boli lakini tindanyora no bwana bwe familia yitu anyare ko ingosaba onde bwensio amangana aranyare kwa ukuna anyare gotenaga gotokonya twachandikire mugambi igagote angamangana ari onyakanga na makunguta konyanyara chikaze ni chane chachire mpaka Tony General lakini bado mumuro yagote na wata bakubwa bakanyara ko bagamokonya ntokunyara gweta omwancho mategeri ni chiteke kominisano cha utokire igoro ya chinsa isato cha bono botuko awo nongo kolera amangana maya senchira yo weekend kurwa Radio Vuna editariane Abraham Onguti gendera gutwara obategeri obuya uyu noro mweli obwamangana maya asenchira yo weekend Vuna FM Minero nase emesa yamangana magia natike kuruchingongo au umena amuna barali bitu asemesa yamangana magia Baronga. Msikilizaji, karibu kwa uketo wa Vuna. Naitwa Ana Baronga. Joseph Ubuke Wago kona nabaleke abasawo beramani wabekire mwesomero bonekerenga kyabotali sege kolendo morembe obwanchani na magenderero. Thomas Umbuna asante biri unabo mu bwabo ningo bogukiya kugenderera nonyera bogukwana buri tukurero igwara ati atebire unawe ikiro mwako go cyasobo kiribona ne buri bosyo nige kyama ya ODM kiranchi krosi serikali ere bosyo. Margaret Mukwa Chinga ke batebire okubora kwemeremo abanyanyimbo gotumeka chinguru gwetanie kerengo. Geoffrey Ngongo ayo munayanda mango mwancho motegereri na kwaliga ningo manya sencherere yobo ikirano chinsa isano nebere cyabono mugaso nchegongoro kwa Geoffrey Ngongo bakuyerentere bunara tike kuro chinsemo umirana amona barali bawo ebiata asobweme na sobwikirano asemesa yemangana magia Radio Vuna 102.0 FM bunatekire kuro chingongo kuro chingongo inyichensi ime ya Radio Vuna bunatekire kuro chingongo Omurobelio Boyera Jumatatu goika Aramisi Jumatatu na Jumanne egeturi kioyera ime yegeturi nonyole segeto ni chinkwana aao chirengete okomenye weito Jumatano Aramisi egetabu kioyera kelikire na Blue Bright abaliki abakwani n'abaliki abategereri Boyera Jumatatu goika Aramisi ense ya mwika chinsa isaro ne mocha butuko na Blue Bright
Alright, asante sana kabisa mwanchomo tegereri gontete kunyara kobango sabo kwabera sengenjo na sukia bosio omorobeli bwobole minelire obole morobeli bwobole minelire ninchi kunyara koba nkonyolenta badai nabo igo morobeli bwe tochi naro chikunyara koba nkonyolenta badai asoko bwata ni morobeli yensebere kusabo kwabera ono mwanchomo tegereri asengenjo yokonya sukia bosio sinili ndetokorere nkwana tobwateke gase studio alafu maiko chikunyara koba nkonye bwatokera yemo ase yemo immediately tuwakorere nkwane turanya kole mapema kidogo tarika chinsenye elinde to soe onyole merobeli yubuna botambe lakini kegase studio mwancho moteli ni nkwane ya masi ya mamanere principal ya Kiamwasi gose kitutu chache Technical Vocational Training College oyole kegase studio mwancho moteli ya sengencho yogo to somia nene igoro ya chiseme chiga cha technical osobo bondia obuya bwa emboro byobo mwancho moteli linde nae kwa baseli bagali yokomanya buno mugani ateba bulitangani ngabantu bakosira asengencho yogo tamanya people perish due to ignorance. Alright, so principal karibu sana sensema ya kabire yenkwane na libodi yani nakoboli tukunyalo terenda somatimo kuba mangana magia century yobo ikireno enrollment as TVET ya rolekandre kwerenanse compared to Nature University gento getara rolekana bo asige kan miaka 5 gayetri from 2017 gento bine kingiranya rokoba korekana sababu ni what is the reason? Biamono moralia ase libodi elio and awo ntagete ndiranelie ase chinchera ibere enchera entangani nelinga ase omwakolia oeraiga 2024 na 2025 mine uchikoba curriculum ya TVET ya twaro gochenchia twabwate gento tokorokanga cycle 1 naende togaja togasoye tokorokanga cycle 2 naende kere twarwa cycle 2 bono togasoye curriculum tokorokanga modularized curriculum cycle 1 na 2 elia njabwate fees yale komo chikorekana yarenge enyinge bata abana batakere kurwa nge 35,000 ekagera egenteke gekaba umusigo ase asabayibuli because ekarakorra chitamu isato chibese chichale ko bachibesa chinyinge one serikali yaito njachia ekarigere liringaneri asobwango wetera omo CS yaito machogu mini omo CS yaito migosi ogamba karigere liringaneri asobwango kobwatera na PS bakanyoranga linganeriga goikaririgererigwe nabalingo limbaroro bakorigeria mangana technical kwani genteke nkiaro isigwa gekababuya no chinga kyomonta akobase eskuru nero chigakeiwa igobono monta ase gekeke bono umonta akoende eskuru ase metienye 3 ose emetienye 6 onyore certificate bono indiki kyabere raisi none chibesa bono chikoboligwa echire chibesa chiro monta akonyara ange 22,000 ase tamu yeyemo yochikoba chitamu ibere kwanya no monto rure ange gose 44,000 chibesa echo nabo monta akonyara naende mbwatera nigo niliboriria motegererio itaboreti igore ya sponsorship chisemie chiga chia technical colleges igonda hambe gotebanga eserikali ige komo chikorwa obokonyo bonene asenge nchonga ekero umwana achire school abana abange toko admit yasichi school oranyole ngambali korwa besa osenye bakuru chwese chinke mono aseki eserikali nkorwere gento tokoroka alone asensemo ya help eserikali nkorwere gento tokoroka scholarship eserikali weterase umojumbe nkorwere pasari munabono ndwanyolete pasari korwase umojumbo ito umheshimiwa Kibagendi na wanda ideko irali bagakomera ngambo ya mono asenge ncho yokwa ebasari abana bali ase skuru ya Kiamwasi naende talinga Kibagendi weka abaheshimiwa bande ntobwate pasari twanyolete korwa Migori twanyolete pasari korwa Homa Bay chinsemo hawao ase abana baito bale
twanyorire chipasari korwororo igo echi nebigwango omo gavana ito ngorware pasari ase amangana technical no mu MCA boigo igo eserikali nibwate chinsemo chinyinge asa abana bakonyora obokonyi ase engencho yamangana a finances no mwibuli okomenta nkaigo kwanyoranga omwana oyo okorere gento geke omwana oyo asomire igo nabontaite gotebanga egenteke kia gichibesa nkia moje tikoreto obotutukanu nenchere yogo chenchi okugwe curriculum na koro kunkwaleto obotutukanu ekageranga abana bakaira nanse yake egento kende naende andeke oranyore kiareko gera abana ba university baba bange oise koinyora eserikali njaketie entry grade oche C+ e C+ yeli bono nyamegetie abana bakaba bange bakogenda university igo ebiye binte bibere nabinda amasiko rengereri byagerete ng'abana bakaba banga ase university ababa activate bakaba abakeake lakini ndaito koenekeri gomoraria yes nabategereri bari montegererete ochibosio aiga eserikali bono iga gebwate a recruitment exercise yogo kumisana pa koinuboro bw'abantu bakorokunga DCC n'aba chief n'aba sub chief bonse pick asoko bwaterana igonga internal security ekobwaterana na education chi ministry ibere chikobwaterana asengenjo yoko mobilize abana bachasi chi college bono iga mwana tayo gotigaranka okorire form 4 okorire class 8 otigarite nko tari gokora kende eyi oyino orumorobirie serikali obwate na ende nabo turuchenga oyino umorobirie omuya egekogera bono abanta bange ba ense yeto ya Kenya niko bagochikoba abantu bari productive yani umuntu okonyara gokora egento kera mukonye erinda anyore besa akobeka somo bukoye Alright, asante sana kabisa ngeta mabori yonsi ya motekelio kwa watiraniri nkoiranire tigore entry requirements wanafunzi wasangonyora bale ufadhili watebire ase utarairana linga ase music production kosigani muna offer mwigo bakione Fred Nyandieka nero kuboli maswali ayo maybe you can answer that quickly. Again tonda tebe tobwate muna na tebaliria ntobwate amangana journalism ikina kitobwate as music ntobwate kende na ende bone gento twachakire bwango iga twa ntobwate ekambi twayigoire y'abana bali bakomonyoka abana bali bakomonyoka tobwate program abana bali bwate talent yokomonyoka ntobwate program tokubakonya tokubanacha elinde ntobwate omuntu ole expert okubakonya elinde nabaro batumie talent yabo elinde banyore besa bakobeka mubuko igo omwana ongonyo orokonyara gutumia okogoro naboko mareta elinde tomoso ya somoroberio yo muna bono litukoria rero negetina arenge nabana abo bakomenyoka abana nko mbagerete kuyaregania senyu tobwate amangana sport yo komenyoka etamweye lakini ende ntumune school ine talent to identify to konacha ali tuno gorogalia abana bakomenyoka bago ikagoro bago tirimboka bakomenyoka bago ikagoro bona we are using the environment yeito asengencho yo konacha abana baito asinse mu chance all round. All right. Kura mosobe tikenyinya niyo mwana omoitongo do they advise students on the course to carry according to their grades atingwa yo kwandranga naye kwandanga nto bwa office of career services iyo egokonya sana baiboli na abana na nditali last mango mwana yawe omwana ole school ya Kiamwasi na abo mwana kwa university still na bagocha office yeli ya serikali yewakana omo office oliyo la office yeli kumwakana chibesa akonya abantu bonsi bona. All right. Liboli mwelio segenju chinsa chira ninge abategele baberega na baruba kwane. Tuigire ono rero tubwatege ntukurunga artificial intelligence AI. Saisi gonye kintakete nonyene plan yo kwaga chenyomba. Is not necessarily ngiche Kiamwasi nsome the required technical course. Erongo tainga AI nge epurani yenyomba chiro musato ya ngere ligali immediately. In fact, the lero na check na nyoranga you can even create a website in less than 5 minutes. Even the bantu university wa yosema web design was ninki bintu bingi nebyo
at a click of a button ne batina somera tekyo AI kondo serie website timaiti ngaki how are you aligning with Ogo Nchiriuko in terms of technology? Are you seeing it as a threat as the technical fields as a miyake chabosio ndibwatania moneli boli inde when you look at na bono to kwanda gore competence based education gatibi into binde bire byal kworo kiwase chisukuru chobondia bona abana bagocha kubisoma as a senior school ndubona bono metal work. I think there is something like mangana electricity and so forth because of me senior school. I'm wondering karokuri these emerging trends kuchibosio you likely go ita TVETs or say it will create more opportunities karokuri. Thank you. Mbia mono moralia ase lingane ilikuwa woli tigancha akere ilikuwa korera liboli ilikuwa korera nita ilikuwa chakara koira nilia na gote binganche ekero na soete secondary school na soete secondary school ya ale kworokia amangana technical. Actually agwono no tokali koira na gochia again tobone serikali egendrete gokora igegendrete kubeka omusingi w'abantu batware gento tokoroka obunyamasi competency yani ngonye ne skill iri kono gosigatererwa nabo koronyoranga ali ase high school mbabuga ati abalimu babuga tobomanyi muna abalimu bale ase technical so igali bakoromigwe gento keke bagoja bone technical bamanya ko egwigento gyonsi asobwagare elinde babe prepared bono babe competent fully igo egento kele serikali gendrete gokora it is a prerequisite yani nomo chakano wogoja gokora egento kelike kerase technical igo kelia nokoburugera gotangani bono muntu mana gojo kuburuga kwabere endagire mo ruchikwama igoli ngana liri gokorekana se high school lineri ngana ligiya egekoera bono tuchikonyora abantu liba gatogochaka kubasomi goro ya tools and equipment okonyora nga bamanyire tools bono toko basoya asengi njoko baorokie skill elieta keire egente gende kwaboria asamangana a technology munegendererete igonda atebenga technology munegendererete chisemi chigendererete commenta na mangana a technical naro na bagenderete commenta lakini ebintu mbiro AI takore AI na bego koroseria e design lakini AI tego kwagachire nyumba igogo ika ngoro kyo muntu ngana kya gukora gintu keke ngakya kubeka litabori na ninga kya gukora muna toka enderete commenta technology ya commenta ne rere technology era ase technical institutions na intu toka enderete commenta nga ekekere kya menta iga ngakitoko kora ngonyo ali twari kutumia omusmen olitwa abantu bali kutumia kale kubutora ebao bono egataliyo bagutumia bono ega abantu bachi bagutumia chimashini okoseti machine ya butora mara moja ebintu byaba rahisi igonda atebenga te AI igenderete commenta obokoreri bwa amangana technical. Alright, asante sana kabisa. Mwenchibatilinde tekuruli bagasa bantu baberega ngigo ngakio kobora ya senkwane to kwaligilia soboto kobo ikabwalero mwalimu wanene we college ya Kiamwasi ulikega se studio engineer Jared John Marieri ondie kyo mwenchibatilili tukenda kunyara kwa batiko sanke nkwane ya masemo gega se studio nkweli baganayo ruwa abirengeli byawa se namba ya 0704 102 0785 102 102 gose ondikira SMS ase 0706 102 102 ase ngenchondo chinga chinsa chito cha nyarra koba chigo kana gaiga se studio maiga yekamanyerelio geko buatia Oyera imeavuna FM Vono Oyera imeavuna FM Vono Oyera imeavuna FM Vono All right. Hello.
Arabu. Ande ngumuhuri ndiri swali ndega. Tikatinde nimbwato umwana oromotino. Utari koigwa. Utume ka science. Mbwata ali ba science. Para oroki umwana yamanyenga ngake akona tegendo sena ki akona rakobe kali sabos. Na wana kuri. Okay. Alright, sawa. Asante sana kabisa Vinik asengencho yeli boli elio. Radio Vuna halo. Radio Vuna halo. Seleta na Samuel Mwaka. Yes, Samuel. Alikuolile. Kolete for 2019. 2017. 2019. Na ngetrain ko fundi ya mechanic. Ase kwenda yote bali RPL wakasomia. Sensemo ya Kimero Muraya singincho chinsa chetu cha country. I want you to respond quickly to those questions. Ekeroto kutabukia kigerando chetu kwa kideka isano. Bea mano moralia. Tigante benga liswali liriria boli kwa litangani. Yes. Eskuru ya ito igo tokworokia abantu balia bakonyara koigwa na ndi bakonyara gokora. Yes. Lakini ntobwate skuru kuruku sikri egotoka aho UGS ase abantu bali bechi sign. All right. Igo umwana oyo abakoiru sikri elinde akonyo. Asamangana yo bamenyo bwechi nyumba mbono twa establishirie enyumba ye skuru asa abana bakomenya. Lakini ende surrounding ya college chinyumba nchiroro montekerata gete chira affordable chiri buiberega mondo nabakonyore room aso mwana gosoa elinde bweroseria kandagera ominyoke skuru elindo nyarkoba ogosoma asamangana RPL recognition of prior learning. Yes. Ige korani chi grade chiri chance to atewa chi level chiri chance to atewa level 4 level 3 level 5 level 6 igongo nyore to konyora ngomonto elevo awenete kwa we certificate ye ne ya level 6 no auto komobeka egento kere ekiengencho nere gocha eskuru elinde tomorenge tororenga omonto oyo certificate atakere kwaegwa ne yake wangoki amene kwa we certificate yeyo. Okay. Kurwa Kimera mimi ni electrician but sina certificate. How can I get a certificate? Oinere twatebanga oyo tobwatie certificate egenta okora gago jamba ke skuru kia mwasi yago che town ya kerwa ikiro raye tebanga ngire mpaka kia mwasi technical vocational college pigi siringi 50 kwa iki gukia mwasi kerwa iki wororo elinde toko konyonyo ale certificate twatebanga serikali ewato muroberio toko college stars siringi chiri wisa to chioka toko kolera assessment kerwa kolera assessment toko certificate korengana ne level tokorora owenerete kwa ewe certificate yaye. Right. Singincho chinsa chetu cha kandro mwelio kabisa nkwane aguja se umugusio gwetegerete and the future of technical education early. Biamono moralia umugusio ntegerete mwensipi litangani tiganda atebanga eskuru ya kiamwasi ne sukuru ebwate abalimu bogo kumia ekera na swali nanyoranga igombwata abalimu kere section abalimu baroisirie buya abalimu bale buya bagokora emirimo nanda abalimu beke gwangegeke miaka meke abalimu bagokora emirimo yo gukumia igo muntu okoreta mwana ali tali gutwara bwoba nga mwana wa tali gocha gukaranga buya mwana gocha gali iga gukaranga kabuya nanda asali agali buya yakora gali angene town to gutumia advantage ye industry bono iga tobate tokorokanga activate tobate tokorokanga industrial linkages muntu tali uchikoriye gasi ngekera kori skuru ngekera uchikoriye gasi igogo chaka koriye gasi ekerore skuru gendo tokorokanga industrial linkage igo bono skuru toro tio muroberio wetera ase program tokorokanga muntu tokorokanga law industrial liaison officer oyiga kolinkie skuru nechi industry omuntu yekera abere expose to industry yarora ngomuntu yo nomuya munao chokole skuru bataboria ngoyo twara airire igo enseme yo ini advantage yerese amangana technical egento kende ndatebe nkeringa technical education negento kere sustainable negento yo chikobororo bono nemyaka egocha egekora no ise korigeria serikali chibese ko invest yase amangana technical education na be serikali ere shwanga enseme ya technical
nero yokera konye ense yaito egenderere naende etware ebe able to develop eise kobanga nebintu tokorosi oise korigeria mangano yoboremi naro tware go export ebintu to go export ye chai ne kawa one bintu ebingo chiko keabire lakini eise kobanga ngotokorosi abantu bararosi ebintu to go export torosi ebintu bire from timber torosi ebintu bikoru ase engineering to go export go jisiko ense yaito naende gego chaka okora gintu keke yego develop kwebweno ni chinse chichinde chitoetana ine iko the only way ense yaitera develop to the levels kia Singapore na asenge njo torabe ko mukaso asamangana a technical education and training igo morali mbuya mono sana asenge njo ko ngali baga ocha gukwana n'abantu baito na bonda itiko batebinga toletera abana alia kitutu chache kia mwasi elinde tokonya abana asenge njo konyora skills to develop Kenya yaito asobwamo. Right, asante sana basi bwana Mwanjo batakilio ya kurukunga engineer John Maria Riondeki oyole principal ya skuru ya Kiamwasi negendrenga kwa semiri onyakwanya romo robeliga tina bokwire na gali so mutandao Facebook ko se YouTube onyale koba goko ligereli nteto goko lentera omorobelio bwetochi alafu mago kolentero bole mineli raso kubwatinia senchire yo tuanya sukibosia sengencho inkwani to bwatege gase studio Radio Vuna 102.0 FM. Radio Vuna 102.0 FM. Omurubelio bwetochi buno kolentua sole na Radio Vuna. Omwanchi omontegereri ningona kwaligalira asumururi bokumuleka chia sebinyoro inchenkoro kwa chose bunyakaka asenchire amayo kubwatira namu nabasaki bane abunende babwatu bumanyi bwekerengo kigoro. Omurandi yo muyu nyana kubaga kurandi samatanga ya moyoko mweni umugako yo muyu nyana kubaga gusira kabwate myake menge ni gobona nyana kubaga kuburi abantu balenga samatanga ibanyana ko bakomenya monobo mo nabugo nakiriye kabwate banyana ko bagusanga nabamu abaga kogero bugima no bwenge ayonsi ni gakolekana nsemeye mo heye gutoke menye tieko kidudu chache sauti Kisii County umugusi ni gakwanetenga makweli no randa ikeragura sumo kinali gigesange bunencha buyali getige sangyo igana asese munyanyatie kasoko mwani omoga kanero biriga kumenya kolengana n'emyaka nya Samuel kuri no mwali yagatumuka kiritia madeji konyikurira na konyikurira kweumya n'iki family niga makuri yakuba urakinda kuri ndo morandi wege Adventisters haisi niga tenena limaliyo kanera kubasomereke bungu kole myachinka kiritia bakuwererui naende kubatebi ngambi yokora maya kerole moyo asateba nganonye no monto okonyoro kuriga morabutuku mwana ngoyina babwatu mujano no morandi na mwatamangana gukwana ebibibone maku wateba iga omonto sese niwe bono naende otyose ni wakogenderera no lie kerale moyo ogokora yara maya ekeraruche ogokora maya gatoka tegereki to basigo tware ndamwamu na bamino onye kubwate koragereki bae ebinde byonsi pino ewa naende no koragereki igacha nero gutanda bamino acha nere okuba onjo kana n'ebinte binge bitai omusubore iwa ondo ndwensi obwate omulemba senkolo yaye kerakora butari kurigamo ondo ndwensi otabwate omulemba senkolo yaye kerakora bituko ni akuriga mureke yaragware kusemwanya kumanya no bobero bokomusana okuriga murogo twatabune tinga igo manya tori buyore igo wakoregereki igo kwarwa naye kero kwarwarire ogo chakorota ebinte binge byasareka bono egasi aye nyinge no gunya kunywa mariyo lyo gera wakoregereki oburwere bwo kwanga abande no burwere asenkoro butari kubwene naye kero bwasoiroro mulembe toyo ni uranyo mariyo lyo kambako wasenze meyanyatie kutukase bunge ya kitutu cha county ya Kisii kulipata limuru wetu chikungisepara chutu kulinende kongenda mugaka kiradi
omwana oyo omonigo bonanyete kobaga gwesungia engori nayamaega yogonyara kobaga gotebungiango yanyarara kobaga egokwa kurendenera kanyara kobaga kwina chirekina kiogweita ayonsi niga korekana sekenyoro keiringa kegotoka Nyamira County ayo chari morio kamaega ya mate mokurume kenyoro keiringa gusirio muamatobo musani ntagotebi nabundu morio kabai mogetwa gatebi omwana ore nkongo skuru akamotebi ngaya yanko yago yasire nabwasanyate kobaga kuru skuru gochoro na gotibisa bunako eniwa kari kerio korango mwana onera chieta kangusali morio kakarie nkori agesunge obo imabwaye nere bukanyara koba bokoera bona kaka kauchkorierie gamona ari nabwasomo murore nkomosani bumuswatio nera nyate koba kagote bungwe murafiki yago yaku nabwasanyate koba gakumyoka goikoreri ndanyare koba gakubatebi ngampo kurende kyo goichani nkeringo mumuro nera satatigire mega chieta ora kanyora marwale nkabu akanywa gaswako buraburaga asenkeyo wikira nyona bale nkoro gabanyate kuri bakuburi ngiye koro mumuro anyare koba gakurso inkanyara kurwere kenyoro kyanyamoga koikage kenyoro kiringa ngumbwa cha kolento buraburo biabona bamurabariye ibo kubanyare koba bakumwaka abwasa balenge na bachite kuri bakamanyanga bono goikabanyare bakopwa rwasanyate gote mumuro imokari muri ukatogende toruge gantubaza konyori abwasa baimugoti mumuro na komotema kogenda ngasobo ne pikipiki babwatere abwasa mumuro getenchiro koranga chate korengele sanyate gotere ne pikipiki gor korende patimpaya swanyate koba kominchori mona wakanse kure pikipiki go abwasa batanyate kumia abo bemono abwasa yatigire getenda gwirinkia koro mumuro kogenda sobwato musani oga kure na gwachikobura buroro nere buyo nyare gosikasa yo lindo genda nyono kwani gose kwanga kwanda buyo tanyuetio nyare go ikorobi unyare ko batebi ngapore mparenge korra bubi bantu mubwate tabenke bunegenda mwesi kerande mosike kere yomo asukwa nyare ko bago kogenda ingol potire to chiare bana kome county Nyamirango soi me ndege ngoira ninje double M number 00 abantu bensemeye monigo bono banyara ko bagutigara mono mogoko na nyamaga yembure nyinga nyara ko bake gutwenseme yuna ko nyara ko bake kuyiri metase para kulinda asbanyara ko bakuburirwe getambukiro yo koroselwe pali na kruswe meteiri molioka ayonsi niga kolekana kiagware yego toke meya sauti Mogirango Kisii County aiga ase ekenyore kamogere imeya kiagware chitago wodi ase ebunge ya sauti Mogirango nigo abanyana abu babete bagutwara amaisugusu enga kiambura ya bete ke gutuna koreta obwarifu obonene mono ase eri mete ya chete epara nerira banyene ekabugurani nebitugi ebigima ekareta ekagita epara emete yende ekabage kukira ekanisa agwo asabanyene babete bagwaka egeturi ekanene mono bagoteba tiga eserikali enyare ko bage kobakonya ekiara epare yu yabe